Szósty raz pojechał Blues Express. To jedyny bluesowy pociąg w Europie. Kursuje raz w roku na trasie z Piły do Zakrzewa. Blues i pociąg łączą silne związki, o czym przekonuje Sławek Wierzcholski. W Zakrzewie wszyscy udali się nad Jezioro Proboszczowskie i bluesowali do białego rana. Gwiazdami koncertu byli Sławek Wierzcholski z Nocną Zmianą Bluesa i Lewandek All Stars Blues Band w składzie Zbigniew Lewandowski, Wojciech Filichowski, Leszek Cichoński, Adam Wendt i Wojciech Karolak. A teraz coś dla miłośników czterech kółek. Volkswagen Garbus.